Aga Nintendo Switch 2, Tarmo räägib meile Nintendo Switch 2 lähemalt, sealhulgas kas GameCube'i selle heli leidsid ülesse? Salajas. Kui ma netti sägin seda ajas ja ma vaatasin, kas teeb seda häält, aga Noh, tegi või? muidugi teeb. Kas oli salajane? Ega seda kuskil reklaamita, nii et jah. Ise üles ei leia või? Kui sa kangi kuhu pool ei hoia, siis ei leia. Muud nupud seda häält ei tee. Ta ainult vasaku juhtimiskangi hoidmine kuhugi selle. Kangi hoidmine kuhugi poole. Okei. Aga räägi meile Nintendo Switch 2. Sina oled seda nüüd mänginud nädala 2. Nädal. Pidab see olla. Paar päeva peale nädala. Sest ma sain selle üle-eelmisel reedel, 5. siis sain kätte. Ja oled rahul? Panin tööle ja mina olen rahul. Et selles mõttes, et kui Switch 2 ei ole mitte midagi väga uut, kui teil on Nintendo Switch kodus varem olnud. Et ma kirjutasin täna vaikselt väikest arvamusartiklit ja ma mainisin ka seal, et Roost on ammu räägitud, sest Switch 1 oli hulganisti mänge, mis tundusid olevat nagu selle vana Nintendo konsooli jaoks natuke liiga võimsad. Et nad ei jooksnud kas piisavalt hea kaadrisagedusega või oli lahutusvõime hästi madal või oli nendel mingisugune muu probleem, näiteks laadimisajad, eks ole. Siis Nintendo Switch 2 on nüüd põhimõtteliselt teie vana hea tuttav Switch, aga parem. Seal on põhimõtteliselt täpselt samasugune menüü, mida te juba siiamaani 8 aastat või 7 aastat kasutanud olete. Seal on täpselt samasugune e-pood, mida te juba kasutanud olete. Mängude nimekiri, nende ümber edasi tõstmine, piltide nagu jagamine, kõik on jäänud samaks, nagu oli Switch 1, aga kõik töötab grammike paremini. Näiteks kõige parem näide on sellest e-pood, mis oli vanal Nintendo Switchil ääretult aeglane ja selline tüütu, sest selle, kui sa tahtsid mingit mängu vaadata ja hakkasid selle menüüdes edasi-tagasi lappama, siis nagu see laadis ja ei töötanud ja see läks aega selleks. Switch 2 e-pood töötab hetkega. See on nii vahva. Et jah, see võib olla kõige paremini iseloomustakki seda Switch 2, et te saate kõike seda, mis teile juba praegu Nintendolt tuttav on, aga palju paremas kujus. Kui natuke sissepoole sinna vaadata Switchi, siis hakkab sealt tulema niisuguseid pisikseid lisasid, mida te vana Switchi puhul võib-olla ei täheldanud. Näiteks, kui te olete Switchi mänginud, isegi Eerik on Switchi mänginud. Kui oli vaja, kui te mängisite käes laadida, siis tuli laadija panna sinna alla USB-C pessa ja te ei saanud nagu seda konsooli endale kõhu peale toetades, juhe läks kõveraks ja oli nagu tüütu seal, eks ole. No on sul ka probleemid. Aga need on olulised. Nüüd on Switch 2 peal ka USB-C pesa. Nii et kui te tahate käsikonsooli laadis edasi mängida, panete laadija ülemisse USB-C porti ja laete sealt kaudu. Kõige huvitav see, ma proovisin kusjuures järele, et kui panna mõlemasse laadija sisse, mis siis saab? Ei saa midagi, laeb ainult ühest, laeb ainult alumisest pesast. Aga kui sa võtad ühe ära, laeb sellest edasi, mis sulle sinna alles jäi. Ehk siis alumine on primaarne. Jah, alumine on primaarne. Siis konsool on suurem. Nüüd tal on peaaegu 8-tolline ekraan, ehk 7,9 tolli muutuvat värskendussagedust 120 Hz ja seda kontrastimat ja värvilisemat HDR pilti toetav LCD ekraan, et kõik netis nagu kiljuvad, et issand juba, miks ei ole OLED, ma ei saa muud mängida ainult OLED-i. Sellist OLED ekraani ei ole veel olemas mõistliku hinnaga, mida sinna panna. Et isegi meie järgmised Xboxi konsoolid kasutavad täpselt samasuguse LCD ekraani nagu Switchil on. Seda OLED-i nagu nõuda on natuke ülekohtune.
kuna konsool on ise suurem, siis tema on teda nüüd käes hoida minu jaoks natuke ebamugavam, sest miskipärast on pultide või Joy-Con 2 disain selline, et nendele nagu parema sõna, nad on terava äärega minu jaoks. Nad nagu hakkavad mulle peopesadesse soonima ja see ei ole nagu mõnus tunne. Et kui ma Switch 1-ga nagu võtsin rõõmuga kätte ja hakkasin mängima, siis Switch 2 ma pean juba poole tunni järel pean nagu käsi puhkama. Sa paned korra ära ja võtad selle Pro Controlleri kätte hoopis. Sest Pro Controller, see uus Pro Controller nüüd, Pro Controller 2 on ülimõnus, ta on niisuguse hästi pehme ja niisuguse hästi siledast plastikust ja ta on käes, on lausa lust hoida. Pro Controlleri teine lisa on selle nende käepidemete all olevad tagumised nupud. Ja teed on teile sellised, et kui teil need varem ei olnud, siis nüüd ei oska ka puudust tunda, aga kui teil need juba on, siis te ei saa enam ilma nendeta mängida. Eriti näiteks, kuna Switch 2-l on ka teatud Switch 1 mängud saanud nii-öelda parandus uuendusi, nagu võtame siis meie kõigi lemmikud The Legend of Zelda, Breath of the Wild ja Tears of the Kingdom, kus said endale natukene pildiilu juurde, ehk nad jooksevad nüüd kenasti stabiilse kaadrisagedusega ja on ilusama pildiga ja HDR-i toetavad kõik muud jutud. Siis nendes Zelda mängudes on tegelikult, kui sa tahad kiiresti joosta, pead sa all hoidma siis B-nuppu, eks ole. Ja kui sa tahad hüpata, siis sa pead vajutama X-nuppu. Aga need mõlemad on siis nagu nende nuppude peale, kui sa tahad kiiresti joosta ja siis hüpata, siis sa pead nagu kas kuidagi kahe näpuga veidalt vajutama või ühte näppu nagu liigutama, aga ühe nupu pealt ära võtma. Mina panin need mõlemad nupud kohe siia tagumiste nende lisanuppude alla. Niimoodi, et mul vasakpoole nupp on jooksmiseks, parempoole nupp on hüppamiseks ja oi, kui palju mugavamaks see mängimise teeb. Lisaks tähendab see seda nüüd, et kõik mängud salvestavad oma need puldi muudatused, kui te olete Pro Controlleriga muudatused teinud, kõik mängud salvestavad need mängu tasandil. Ehk sa võid, kui ma nüüd Zeldas tegin muudatused ära ja alustan näiteks mingisugust Super Mariot ja Mario Karti, siis need nupud ka seal paindimata, vaid ootavad uusi käske, eks ole, kui neid on vaja nagu paindida. Ehk see on tehtud nagu kasutajaks nii mugavaks ja nii ägedaks, et vana Switchiga ei osanud sellest puudust tunda, nüüd ma ei oska enam ilma selleta olla. See võimaldab nagu teatud asju palju mugavalt teha. Aga mängimine käib samamoodi nagu ennegi, kuigi Switch 2 on nüüd võimsam, toetab igasuguste pildiparanduse tehnoloogiatega kuni 4K 120 Hz pilti, kui te telekasse lasete. Aga mänge, mis seda ära toetaksid, hetkel väga palju ei ole. On Mario Kart World, on vist ainus niuke nimekam Switchi eksklusiiv, mis sellega ilmus. Ja Mario Kart World on hea. Kuigi sisu poolest oli Mario Kart 8 Deluxe tunduvalt suurem. Ehk seal on palju rohkem teha. Aga mäng ise on sedavõrd ilus, palju ilusam, edasi arenenum. Et seal on palju rohkem niisuguseid tehnikaid ja lõikamisvõimalusi ja asju, millega arvestada, et see oskuste lagi ja põrand nagu kõiguvad palju rohkem ja see võimaldab nagu seda mängu palju ägedamalt mängida ja ära õppida. Teine eksklusiiv, mida veel mänginud olen, on selline äge asi nagu Nintendo Switch 2 Welcome Tour, mis saab netis igatpidi puid alla. Mina ütleks, et natukene asjatult. Tegu on siis 10 eurot maksva Switch 2 omadusi tutvustava mänguga. Mis jah, ta võiks olla tasuta kaasas, sest ta tutvustaks siis kõiki neid asju, mis sul nagu seal Switchis olemas on, aga netis nagu jäetakse mulje, et ta nagu ka mänguna mingi kohutav kelts. Tegelikult ei ole. Jah, ta ei ole 10-10 mäng, aga ta on huvitav
huvitavalt lõbus. Ma just eile mängisin oma pojaga seda ja me jõudsime selle kaamera osani, kus sa pead ühendama kaamera. Ja siis ta hakkab lugema sinu nägu niimoodi, et sa pead etteantud näoilme ise kaamera ees tegema. Ja ma vist ei ole pojaga juba ammu sedasi lõkerdanud ja naernud kui selle puhul. Ehk see on nagu see väike Nintendo niuke nipp või asi, see on seal mängus olemas, mis paneb sind naeratama kogu aeg, et ta on hästi tehtud. Et jah, ta ei tohi, võiks olla tasuta. Ma oleks väga rahul, kui ta oleks tasuta mänguna, aga samas 10 euro eest üks õhtu pojaga lõkerdada, jumal küll, see on ju... ma ei saa sinna midagi varata, aga see oli äge. Ja pluss see poeg on sealt ära õppinud, kuna see mäng nagu seletab Switchi omadusi, siis mul poeg on ära õppinud kõik samad, mida tähendavad HDR ja mis asjad on need HD värinad siin pultide sees, kuidas need vibratsioonid toimivad, kuidas see vedru seal sees liigub, kuidas töötavad nupud. Et see on, selle mõttes on huvitavalt informatiivne ja võib-olla ei olegi nagu otseselt ka mõeldud minusuguste mängurite jaoks, vaid just nimelt mängurite perede jaoks, et nad saaksid aru, millega nad parasjagu mängivad. Et võtta nüüd teoks asja eest 10 eurot võib-olla ei ole kõige rohkem. Et jah, kahju, et ta maksab raha, aga samas ei ole maailma lõpp. See on tegelikult täitsa okei ühe õhtu meelelahutus. Ja ma kujutan ette, et sealt osad mängud, üks minimängud, mis nõuavad näiteks mingi kõige tugeva vibratsiooni otsimist või need saavad mul noortekeskuses olema niisugused oskusmängud, mille peale ma kindlasti võistlused tegema hakkan, et kes saab kõige lähemale. Aga muidu Switch 2 väga äge saade. Mis on teil küsimusi selle kohta äkki näiteks? Et mina jäin seal rohkem mänge ootama, et võtta, et praegu on seal nagu Mario Kart. Mina tahan midagi rohkemat näha veel. Räägid, et Mario Kart pidi kõik katki olema? Ta ei ole katki, kõik Mario Kartid on niisugused. Kõik Mario Kartid on niisugused? Jah. Kõik katki räägitakse selle pärast, et Mario Kart Worldis on hästi palju lõikamiskohti. Aga seda on kõikides Mario Kartus olnud ja tegelikult varasemates oli need lõikamiskohad veel hullemad. Et kui praegused vajavad, eks ole, skilli, eks sa pead teadma, mille peal grindida, kus seina peal sõita, kust maha hüpata, siis varasemad eeldasid seda, et sa tead, kus kohas üle raja ääre sõita, et pool rada vahele jätta. Et see Mario Kart World ei ole nagu selle mõttes katki, vaid need, kes oskavad seal teha asju. Need, kes oskavad, saavad seal teha ka, mis seal olid, mingi õhuhüppeid või mida vaikimisi uues vist ei ole või mingi siuke asi oli, nagu lugesin, vaatasin. Ei no seda ongi, sa jätad nagu osa rajast vahele, seda ongi need. Et kui sa lähed, ütleme, sa sõidad õigest kohast üle raja, siis sa põrkad mingi posti küljest ja annad puust endale nagu selle seina sõitmisega, hüppad mingisuguse oksa peale, et seal edasi grindida, hüppad veel seina peale ja siis jätad mingi kurvi näiteks vahele. Aga sellega on see probleem, et sa neid nippe päris sõidu ajal kasutada ei saa või on see suht keeruline, sest päris sõidus, eks ole, tulistatakse igasuguste kilpide ja välgu ja tindi ja mille kõige veel. Et see tahes-tahtmata saad mingil hetkel peksa. Et need niisugused lõikamiskohad ja nipid jäävad pigem nende speedrunnerite lõpuks, kes teevad siis neid time attacki või time trialite asju. Tavamängijat neid niivõrd-kuivõrd ei puuduta. Kindlasti tasub ära mainida see, et kangid on jäetud sarnase ehitusega, nii et kui te kartsite Switch 1 peal stick drifti, siis Switch 2 kangid on sama ehitusega, nii et kas seal on karta, et need puldid hakkavad kunagi driftima. Aga lubati, Nintendo lubas, et ei, et need on parem. Need võivad paremad olla, aga see on netis lahti kistud ja näevad samasugused välja, et selles mõttes ei ole seal vast hullu. Et võib truuks jääda selle, et nad hakkavad driftima. Aga sama asi on kõikide tootjate konsoolidega, et driftivad PlayStation puldid, driftivad Xboxi puldid, driftivad Nintendo puldid. Et sealt kahjuks üle ega ümber ei saa. Ja mida veel tasub Switch 2 puhul mõelda, nagu ma ütlesin, ta nagu Switch Pro.
ehk ütleme mängud, mis ei töötanud nii hästi, võivad Switch 2-l ka ilma igasuguste nagu uuendusteta paremini toimida. Näiteks see Link's Awakeningi remaster näiteks, remake, see jookseb nüüd stabiilselt 60 kaadrit sekundis näiteks ilusti. Et ei ole ühtegi niisugust nõksatust. Ilma uuendamata? Millal ta uuendusi tõmban nii, et ta lihtsalt töötab paremini. Oled sa kindel, et sul ei ole Switch 2 versiooni? Täiesti kindel. Okay. Switch 2 versioonid on ainult Breath of the Wildist ja sellest Tears of the Kingdomist. Aga kuidas nii? Siis mingid nagu polegi nagu mingid piirangud kunagi mängul on? Ta ei tea, lihtsalt jookseb paremini nüüd. Okay. Ja samamoodi on palju, et seal Reset Eras praegu koostatakse niisugust tabelit, et üle 100 mängu puhul on täheldatud mingisuguseid parandusi, eriti just kaadrisageduse või selle resolutsiooni raames. Et mängud, kus need asjad ei ole kuidagi piiritletud, siis need kasutavad Switch 2 võimsust ära. Ja töötavad lihtsalt paremini. Et need ei muuda, need küll nagu, nad ei ole midagi niisugust elu muutvat. Aga samas sa tead jälle, et sa mängid mängust kõige paremat versiooni. Selle mõttes on lahe. Et ei, ma ütlen, mina olen Switch 2-ga väga rahul, aga ma jään ootama sinna mingisuguse uusi mänge. Et mis seda nagu ära kasutaks, et ma tahan väga näha, mida sinna veel tehakse. See pagan oma Cyberpunk ju porditi sinna juba. Et Cyberpunk pidavat enam-vähem hästi töötama, nii palju kui ma olen lugenud ja kuulnud. Sul oli Witcher seal, ei olnud või? Witcher on, aga Witcher on suht reglementeeritud, see ei muutu kuidagi paremaks. Okay. Seal on kõik paika pandud, mis asjad kuidas töötavad. Sealt see lisavõimsust juurde jampsa. Kas FIFA töötab? FIFA? Mul FIFA't ei ole. Ei ole või? Okay. Ja viimased Switchi FIFA'd olid suht saastad kõik. Nad kasutasid mingisugused PlayStation 3 mootorit või midagi sellist. Ilma ühegi uue maja kellade viledata. Jääme parem suut nüüd ootama, et FC26 peaks varsti tulema. August, september. Et äkki sellest tuleb siis päris Switch 2 versioon jälle. Call of Duty't saad ära proovida. Seda ka veel ei tea, kas see Switchile tuleb üldse? Tuleb. Call of Duty't lubatud. Ma just täna veel lugesin uudised, et kohe peaks tulema Black Ops 6 või mis asi tulema, sinna pidi Switchile. Mingi Black Ops pidi sinna tulema. Lubati, et garanteeritud, et tuleb vasti. Black Ops näed, tulistusmängudega meelde tulles, seda ma ei mainiki Switchi jutu juures, et Switch 2 Joy-Conid on kasutatavad ka hiirtena. Et siis mõlemad, ehk sa saad igal ajahetkel, kui mäng neid toetab, saad need Joy-Conid Switchi küljest oma puldi küljest ära võtta ja kui sa ta maha asetad, siis mäng tuvastab, et ahaa, näed, nüüd sa mängid nagu hiirelaadis ja saad hakata nendega sihtima, et näiteks Fortnite'is on see päris lahe. See töötab nagu nii kiiresti, et kes tahad, sa võid puldiga mängida, aga sa võid klõps tõmbad ära ja paned selle hiirena. Ja see tekitab ka Fortnite'is näiteks üks ebaausa eelise, et nagu me avastasime, sest netis räägiti, et Switch 2 ja Switch 1 mängijad pannakse kokku, kui te Fortnite'i mängite. Aga Switch 2-l jookseb Fortnite ka nimelt 60 kaadrit sekundis ja hiire toega kohe sisse ehitatult. Switch 1-l on ta siis 30 kaadrit sekundis ja puldiga. Et netis nagu mõeldi, et kuidas ma Fortnite'is nii hea olen, et ma topis ja võidan ja sellega me mängime just Switch 1 kasutajatega. Kui sul on 60 kaadrit sekundis ja teistel ei ole. Saavad nahad. Seal on juba suur eelis sees. Proovisin ka Street Fighter 6 demo, mis on Nintendo e-poest alla laetav. Töötas nagu Street Fighter kunagi. Panin samasse telekasse samal ajal käima ka PlayStation 5 versiooni
niimoodi, et ma vahetasin kahe vahel nagu aegamisi ja no ütlen, 3 meetri augused, et vahed, nad on küll näha, et sa näed, et juuksed on natukene säbrulisemad või midagi, aga noh, töötab täpselt samamoodi. Ma ootasin, et sa ütled, et Switch 2 versioon töötab paremini. Ei tööta, ta näeb natuke viletsam välja ja noh, kuna Switch 2 puhul on veel see probleem, et Switchi Joy-Conide need nupud, väiksed nupukesed, need nagu selle D-padina ja ristinupuna põhimõtteliselt ei toimi korralikult. Et seda võib mängida ainult Pro kontrolleriga siis ilusti. Selleks on sul vaja, oota, sul on ju Pro kontroll olemas. Ja ongi, võtagi, see Pro kontrolleriga ilusti mängida, aga Switchi enda puldiga. Selleks on sul tegelikult vaja seda Viter, seda pulti. Kakluspulti. Kakluspultiga muidugi see on huvi, mida veel hea Switch 2 kohta mainida on, et Switch 2 toetab igasugu erinevaid vanemaid pilte ka. Et kui te tahate, saate mängida ka Switch 1 Pro kontrolleriga. Te saate mängida Wii U Pro kontrolleriga. Kõik ühilduvad, kõik töötavad. Kaameraga pidi sama. Ja kaamera asemel võite kasutada USB veebikaameraid. Ehk samamoodi näiteks, kui te ostate selle Nintendo kaamera, sellega on kaasas USB-C kaabel, mis väidetavalt ühendub USB-C pessa, siis te ei pea seda kaabli kasutama, kui ei taha, vaid te võite julgelt panna selle Pro puldiga kaasas olnud USB-C, USB-A kaabli sinna külje peale ja selle külge kaamera ja töötab sama hästi. Aga kas see PlayStation ja Xboxiga puldid ka töötavad? Ei toeta, ei tööta midagi seal. Aga proovisid? Ei tunne ära kirjada, muidugi. Xboxi pulti ka? Mitte. Millega ühendub sinna? USB kaabliga ühenda? Ei tööta. No proovi ära. Proovi ära, siis talle ütle. Ei, kohe kindlasti ei toimi. Sest hiire näiteks võtab taha? Hiire võtab muidugi toetavates mängudes, aga seal tarkvara toetama seda. Teoreetiliselt peaks ta siis võtma ka Xboxi pulti võiks taha võtta. No siis peaks teoreetiliselt ka Xboxi ja PlayStation 5 puldi taha saama panna. Aga see ka ei tööta. PlayStation, jah. Aga ei tööta ikka, et need ei lähe läbi. Mine proovi ära. Et ei, mina olen selles mõttes, mina olen Switch 2-ga rahul, aga võtlen, et sinna nagu tahaks näha rohkem neid mänge, mis seda toetama hakkavad. Selles mõttes on jah, selle Nintendo Switch 2-ga on nagu huvitav liigutus, et launch ajal nagu neid uusi mänge nagu ei tulnudki eriti. No 2 on põhimõtteliselt, 2 uut mängu on see paganama Mario Kart. Ja siis on niuke kihutamismäng nagu Fast Fusion. Oli Fast Frenzy, ei Fast Fusion ikka oli. Mis on niukene wipeoutilik hõljuks sõidukitega kihutamismäng. Näeb väga ilus välja, maksab 15 € seal poes, aga ma ei ole seda veel endale ostnud, mul selle eelmine osa Switch 1 peal on. Et ma natuke alguses seda mängisin, aga ma ühel hetkel jätsin selle pooleli, kuna ma hakkasin Mario Karti rohkem mängima. Ja kuna nüüd tuli Mario Kart kohe konsooli kaasa, siis mõtlesin, et ma seda seekord Fast Fusionit nagu ise ei osta. Lihtsalt jääb seisma. Et ei, mõtlen, mul on kirjutis kohe valmis, kes mu juttu ei kuulnud, saab seda ilmselt tugeda homme hommikul, ma eeldan meie kodulehel, kui see üles panna. Et ma olen sellest juba jupp aega siin kirjutanud. Teksti, kui te tahate kirjasõna lugeda. Aga jah, et minu mänguaeg on läinud tõesti need Switch 2 peale, et ma olen lõpuks ometi midagi mänginud. Ma ütleb, minge pooli, ostke ära. Jah, kellele meeldis Switch, siis upgrade on ainult positiivne asi siit. Et kui teil kodus oli Switch olemas, siis... Tarmo toonitab, eriti Fortnite'i mängijad. Kasutage võimalust võita. Nii et minge kohe oma issi juurde öelge, et teil on Fortnite'i jaoks vaja uut Switchi. Muutute kohe paremaks Fortnite'is.